Ndrongo za ndziro swa pvamba ku mshe wangu, Amira anambili djiba moja mtru baba, moja mtru mama, la tshana para dzina, mana madzina madza yarengwa pia bako kiasi. Tu amuzinga auladza, auladza, warenge pia madzina ta mtru kasipara. Ndjo tsa kona pvanu mba, sindi para mba neka pvo mtru aliona ladza ma pvamba mba mtru kalidji. Nimwambe aja mbe dzina pvanu be. Oui. Madzina yarengwa pia yabaki dia hali ya lemba. Naja irwa ba kukunga. Ah, fundi. Naam. Samahani. Corona na psano duseshtu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngala, ketsi rona, sabu kusi, sina muhimu tsondo swe. Kabu. Ah, mana pvanu, mshe wangu pvapvo rilofanya eko pvapvo zuzi lopitali pvapvo. Mana tsi yale atsodza pvapvo, yaani, Amira na Waili pvapvo moja mtru baba, moja mtru mama. Pvanu nsuzungwa dzina mana, madzina alhamdulillahi, yarengwa pia, pvanu tsuwa fitsi sujua sabu dzina ntsombalo mwana wangu nentsa dzina tsoko mwafaka, neka mfano wawe, wajua madzina mazuri, au kama wauhirwa mbani mfano. Sharia. Ewa, wahirwa Sharia? Ii. Lo. Zetu mwanangu amba zehe Sharia tu. Watatu virongolo ra Sharia. Shaba ko tafadhali kesire. Nihire tu mwanangu Sharia au babu ikamba kula tungwa tswambilo yo, ashindrane. Zia tsina langina wana mbana ntsoka mwafaka na mwana ho nisikiri. Mbani? Anjibu. Anjibu. Shiba kwa kasere bako. Kuna mtso shindo jibu watu tu kula mozinga anjibu. Jibu tadjeka sa jibu ajibu tu. Shoki sirwe sa. Bamna kurongo mba una kusudi sa. Déjà usinambia Sharia yo tuvi. Lepasa ushinambia ni muhire anjibu. Mwanangu kashindu kana Sharia, aisa aja jibu watu kula mozinga tadje tamba rongo to ajibu tu. Basi, tsina la mtru mama. Una la mtru mama? Mbani? Nari muhire Ramlatsi. Mlatsi. Zetu mwanangu ni mtiki tu na Mlatsi. Shaba kusa. Ah, bako. Ramlatsi yo, yo mana he Ramlatsi. Bako mtiki tu mwanangu na Mlatsi tu andrende nta na Mlatsi. Nsumbuhe tadi ma mojo zara ni mbinge na Mlatsi. Bako. Mumkin kusta dzina tashitu. Kula dzina tu be tside ya usa. Kula lhuvalo usul kritiki. Afashtuzo, wotso kirire mwana wa njibu. Ama abo baba ho anda huwangia Sofi wamba, uwo hirwa Sharia. Ahwangia la mairie. Twambia, babangu anda nihangia Sofi na la mairie, amba mhirwa Sharia. Uire Sharia, anjibu. Weshindo jibu watu waona Sharia to viyo yo jiba masinza ta ala mtsafu. Ah, bako, neka kusina ndzia na riketsi pvanu, ringale mtru atsopvira pvanu, ardjise neka ritsopara dzina mwafaka, bia oya uka mtru asina ndzia. Ok, wamba na kuzungwa pingu kambi bandana hupara pvanu. Na riketsi pvanu ringale watu wao. Mana mantsi vingi tonga kusudi wasidjaja pvanu, waja ndziza shira, madzina ndzo yadzisa pvanu, waja tseha be utsokodzi. Aha, tsubutu, tsubutu. Ewa. Tsana we. Na ringale watsopvira wao. Vyo mdzise welo abe. Madzina ya siku sasa. Tulia, utsopvira mtru pvapvo, utsopara dzina la mwana. Suzuki. Yewe. Kwa mara moja. Mtu mwatini. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Zuki samahani, be. Wala yo madarau, wala tsi maone, wala tsi kufuru, be. Pvanu nzungwa dzina, pvanu mana mwana, yaani mshe wangu Amira, pvapvo wana weli, moja mtru baba, moja mtru mama na kutsaha. Dzina ntsopva ulu moja pvapvo, mana madzina pia yarengwa pvanu sana roho yangu, neka ujua dzina, wanyi mwapvira zio. Mana wanyi mwapvira zio, alhamdulillahi, wanyi trongozo wanyi ziparisa swafi. Una dzina utsoshinda nibelo neka ndo mtru mama mtru baba. Zama? Ami simwambia namba, ntsina madzina pvanu. Basi, dzina la handra? Namumhire Fahari. Fahari? Ushonga u. Nze tu mwana kunimwambia mba Fahari, mtru afoka paru kahari, wewe ulatswa maburi nuwo burdajini. Ngitomba Fahari. Mkino kusifetu wawe. Shama darausa. Unze mwana kutumwambia mba Fahari. Ah. Basi zama, banda baka msurenga ilo, ami ntsina langine raha. Ah, ndrongo. Basi narumire Saidi. Saidonga, ilonga, atso saidia watu beba kwa madzina ya hali. Ita ulera tsukio mwanangu, bako mamta mtairo Saido, ratso fikiri duma bako kwa hali hali. Marahaba tu, fanya jitihadi tu be Fahari. Enda here mwawe mwanangu Fahari, be. Basi abo, kwa he. Wami ntsina langina zetu tsena. Mwana wamba ja Fahari. Ndo afao kaburda jimbe kakari ya watu. Ma Fahari. Madara ukia. Ujo dzina lo, Fahari. Fahari. Ndivyo karifia kamari wana zona mvutso. Na madzina ya kusuda wana Fahari na Saidi. Saidi. Kwa Saidi hata ujo mwerera mwana Saidi. Zuki. Ewe. Wo mkina na dzina dzuri, mana sura ya fana sawa na la mwe kundi la dina kafaru. Ça va, chef ? Ça va, ça va. En fait. Alhamdulillah. Ah, pvanu nakotsaha dzina mana ntsanipve mwana wangu dzina mtru, mana mtru pvanu ntsanu wapve madzina pvanu. Ne madzina alhamdulillah yarengwa pia ba. Wamopvira hunu Nzidini. Zaidu, tsidjimani, be ntsa dzina mba kalitsina mtru. Ah, utadje na mtru be dzuzuri. Ama tafadhali madzina udjo yarongoa na kalimani. Ah, ok, basi, na umhire Dini. Dini? Dini. Bishi baku. Fikira amba uko djana tonga kusudi. Dini. Dini dzina dzuzuri lo bako Dini zo pata wandru ka usuzidunga tsena. Zanyindji. Ya mwana ngo mwana na ule Dini ya dziso ya Qur'ani ya Islam. Sha bako tafadhali. Lo kamti dzina laho utsofura mano. Langu. Nika dzuri. Zinzini. Zinzini. Oui. Ule shiba. Lo meho sabda wa. Lo, anda langi Swafi la mairie. Swafi. Swafi la mairie. Oui. Enda Dini. Enda na dzina la Dini la holo. Dzina langi na raha la mtru mama. Delili. Saira. Saira. La hawla wala quwwata illa billah. Oja, oja mama mwanangu mzuri. Wo déjà ngalwar mwa eko mzuri. Madu tsajo ni mwire Saira. Hi. Ufuro histoire. Bako, wamkini kustadi na tashitu. Kushabe taone kutsokiri waona mna uliogeze pia kusubutu ira mwana osera. La babu. La babu. Ukama dzibe leo. Atupumpaka. Eh, zama. Ah. Ono mwana mtsa mstaarabu safi. Zama pvanu nakotsaha dzina la mwana mtru baba mtru mama neka una. Tsina. Tsina la mtru baba na muhire Jackie. Jackie. Lo ndzuri lo. Djeli tsikana doho na tsohuri malo usoni. Jackie. Lo ana Jackie, lo fenesi sa. Basi be, kasitoke shima wala ngi kude shizungu Jackie. Lo fenesi. Jackie, o déjà utoka waelewa hauzuru dzibele hapva hanu tutaje kahirwa. Ile tu mwana ngu Jackie, watu mzinga mone la mairie, wamone hula sehe ya tuno shuka. Jackie. Basi dzina langi na raha bila mtru mama. Mbani. Na rumviri mshipa mhadisi. Lawa. Ari, mana ya kofi yo kutsele ye. Lawa, tafadhali. No suhuma. Ewa, tsikia. Zina kusudi. Wabili na madarau. Aruhiri mwana hu Jackie. Madarau safi. Jackie madzina, ndo fenesi. Madzina yaliyo da ari Jackie, Dini, labda akutsa umhire, Fahari. Labda akutsa umhire Jackie, aimpara pvondze una mhire fenesi bwerete. Madarau sa. Oh, baba na Mwenyezi Mungu. Ah, madame ko, wo mtru mama mkino jo madzina safi. Madame, pvanu kutsa dzina la mwana pvanu neka utsoshinda neka una kwa hapva ipia wanaho. Amfanya fete safi basi vumwanihira. Na mumwire Kaliso. Bwe. Kaliso. Deux. Mari Kaliso mira robo ya hoyu. Ah, basi wana mumwire maframpe, na muniba uhe. Kamsata dzina. Tsimbi. Adwana wo mkini madzina ya peu. Kaliso, ulali barda mlo mari mwire Kaliso. Wale banda babanda Kaliso, atongo arfanye mari mwire Kaliso. Mamole na madarau safi, bela mu. Baka mari mwire mwana Kaliso. Basi kwa mwire Kaliso. Akanga. Yalo janza shirike. Ai. Tsipara dzina langina, nisiregia hule. Bwana na madarau sa, ai. Patso wasuregia, saba ukasaja wana. Basi narihime, nikatsa wane jweka mweri kepre. Sasa tsokodzi. Je bweni. Ndjema. Tsiregia mana tsipara dzina langina. Ewa, na korongo mba tsojo wane. Na arongo basi, ojibia safi, sabu ya mazuri. Ya mazuri, ya maili swafi. Maili. Ehe, ya handra, Shakiri. Mbari? Shakiri. Ojamba mwanangu, alhamdulillah, neka mfano, Mungu amlishina mota, asomwa tsenda Farantsa, andra asome. Damuka hule watu wasikia, Shakiri! Wazungu wala wasonya marumwa, utsini na ziri zilo angalia mba pahetse hawe ya hawe. Lo tu bako nihire mwana ushakili. Safi yu iharaya. Bo sasa nkili na nkili yao. Utsumwire mwana ushakili. Ukasubutu de mana hambe muhire waho. Ah, mwana wangu atso tsanda some Farantsa tsara to mwana kwa Shakiri wa yadzwa mhono huna salia wasunya mavuvuna mba sungalia pahetse hao. Basi vavo suvana la ville. Anshia. Oui. Bwijisha. Wo vavo ntsoketsi tuna ya hinshia kula moketsi utaka tsonstehi mana kula moketsi atsonshia. Après shizungu wazungu wa modi samba basi anshia ça veut dire kwamba elle m'a sauté. Bako nda tafadhali. Ah, vavo. Madzina leo daba ko paka anshia na Shakiri. Mtsoketsi tu mwana kwa hinshia tutaka tsonstehi. Zama kuketsi wani beti parameli wani ntsano hambie yo. Ewo para ne bazeri bora ze wani no abatisha. Parameli vavo. Basi kumhiri Ali na Kombo. Nimwire mbani? Ali. Au. Mdesha tafadhali be déjà mraba mtsu sifanya hazi, nda nahire mwanangu Ali kula saa sujatu, sujatu. Utsaka mbenzo djamba Ali. Kula mdjo parana Ali tadje kadja adjitu. Oh. Basi, la pvili, muhire Kombo. Kombo. Oja mana ya Kombo. Ah, wami kia tu dzina lilo tu be mtsijimana tu, niko neli dzimana basi niko sijua. Kombo, luyo manga ya djiwa upvandre na ndrema, welewa. Donc upvandre ulu wabaki, yani upvandre wa shitru. Eni mire tu mwanangu Kombo. Shima dharau bako. Unakufikira mba urengelea na pvanu kwarengelea, omna kurongo ushia zio. Ni tu mwanangu Kombo. Oja mana Kombo. Madzone lidze babu zama. Yo shitru upvandre, manga na mele djo upvandre, upvandre ubaki. Na muzika zika tu muhire mwanangu upvandre. Mana tsorongo mana Kombo upvandre. Shamka kana madhara una mnezu sa. Basi, pvanu tongweni nyangu. Lera wana watsu dzalwa, moja ipara dzina, na moja kapara dzina. Ukapara dzina, o lazima ntomhire kavumbulwa. Bako tsi bora na mema ne muhire Bunemu. Bui, ndo dzina tata. Allez, c'est là. Si, là, van. Allez, ha. Ana, na brique ya hoyi. Si. Istu bako ngamani mwanangu, uketsi pvanu tamola uninyele madza mwire Kombo awali. Ne kadji, adji, kadji, asabu adji. Namlamba ni muhire Kombo raha. Ah, non. Amanu bako ntsolisha udzama na madzina madze ya Kombo.